Dofir d'Feier vun denger Léift a menger Broscht un, o mäi Gott, fir dass seng Flam alles verbrennt, bis op meng Erënnerung un dech, dass all Spuer vu verduerwener Begier a mir ganz ausgeläscht gëtt, an dass näischt iwwereg bleift, ausser der Verherrlechung vun dengem transzendenten an allherrleche Wiesen. Bis dass mein héchst Bestriewen a mäi brennende Wonsch, o du, deen iwwer alles herrscht an an deem senger Hand d'Kinnekräich vun der ganzer Schöpfung läit, jo wierklech, du méchs, wat dir gefält, et gëtt kee Gott niewent dir, deem Allmächtegen, deem Allherrlechen, deem, deen ëmmer nees verzeit. Baha'u'llah. Baha'u'llah.